Selamat siang dari Dusun WH, Desa Kapitan Meo, mengabarkan tentang dampak dari hujan deras dan angin kencang yang terjadi pada hari Senin tanggal 20 Desember 2021. Respon cepat dari Kepala Desa Kapitan Meo dan Bapak Kapolsek Lain Manen beserta Babinsa dari TNI bersama Babinpol bersama masyarakat bergotong royong memperbaiki rumah kediaman, rumah tempat tinggal milik Bapak Arnoldus di Dusun WH, Desa Kapitan Meo. Bentuk perhatian dari Polri dan TNI bersama-sama memperbaiki kerusakan yang terjadi, kerusakan rumah yang terjadi akibat hujan deras dan angin kencang. Oh, dari Venus sana foto kedai. Proses pengerjaan perbaikan atap rumah milik siapa lagi, Om Markus? Bapak Arnoldus Taek bersama Kepala Desa Kapitan Meo, Bapak Babinsa bersama masyarakat. Sukses. Video iya. Tuh. Nam siu man payung. Make mesin sampai man payung. Siu man payung. Siu man payung.